Hello, ripengrang, na·simangko sangsate rimchaksotaia ia angni channel-ona. Iona da·alde uan anga Madam Benika baksa golpo ringna gita ia video-ko ra·baha, na·simang thumbnail-oba nikengenok. Da·alni video-de ian vlog video-ba ong·ja, aro mamungni video-ba ong·ja. Iona anga Madam Benika baksa golpona gita ia video-ko ra·baha, na·simang Madam Benikako ma·sigenok. Bia namen chrokna changbegipa ong·a, aro bia gitba ring·na changbegipa ong·a. Na·song Madam Benikani giminba ma·sigenok, saobarang ma·sigen, saobarang ma·sijaengen. Bian saksa A·chikrangoni chrokna changbegipaba ong·a, A·chik me·chikrangoni aroba gitba ring·na changbegipa ong·a, bini ku·rangrang nama. Na bang·a somoion bini baksa golpona gita ska, aroba golpona gita somoiko ra·achim, indiba anga somoirangko man·ja. Uni gimin anga da·alde bini baksa golpona gita somoiko ra·aha, aro golpona gita bini baksa man·aha. Uni gimin anga namen kusi ong·a, aro dingtangmancha Madam Benika. Da·o bini baksa golpoangna gita an·ching somoiko ra·angna. Hai an·ching da·o joljol golpoangna. Madam Benika nang·ko rimchaksoa, kusi ong·bee ia angni channel-ona, dakgimin na·a da·alo nang·ni gimin on·tisa talatna man·genma? Skanggipa mitela Miss Trisong, angko nang·ni channel-ona ong·katani gimin, angko rimchaksoani gimin mitela. Anga namen kusi ong·bea nang·ni channel-ona re·bana man·ani gimin. Angni bimung Benika Sangma, anga Assamni Goalpara district-oni ong·a, aro Benika Sangma YouTube channel-ni owner-ba ong·a. Mitela nang·ko nang·ni an·tangko talate on·ani gimin. Indide na·a chroknaba namen changachim, na·a chroknaba namen man·gipa ong·achim, aroba indide na·a views-rangkoba lakh-rang man·gipa ong·achim, dakgimin da·ode maina na·a cover ka·jaenga, aro maina chrokjaenga, maina neng·nikanirangko na·a man·engama? Anga mamung neng·nikaniko man·ja, ia angni Benika Sangma YouTube channel-o anga bang·batan cover song-rangko aro vlog-rangko upload ka·enga. Angni channel ge·gipin donga, Garo Siblings ineming, unosa anga cover dance-rangko upload-rang ka·genok ine uko anga kuliaha. Nang·nara saoba chrokna gita skiama, ma na·a an·tangan dake chrokna changama? Angna darangba chrokna skija, aro anga uandake dancing class-rangkoba ra·a dongja, chonani skatang dake chrokna gisik nangbaeasa. Na·a chroknasan changaia ong·ja, aro gitrangkoba namen ring·na changa. Dakgimin na·a gitrangkora dingtangmancha an·tang ring·na dongahama, ma cover song-rangsa ring·paengama? Ia question-de bilongen namjok. Oe anga bang·bata somoion cover song-rangko tarienga. Angni original gitrang donga, indiba uko anga be·en pil·atna gitade man·kuja. Indiba dake gipinrangming ring·giparang, gipinrangni original gitrang donga, uaming ring·chapgiparang donga, uasa. Acha, Madam Benika, nang·kora saobarang git ring·na gita okamarang aro ra·arang dongama, maina nang·ni ku·rangrang inditan nambea git ring·anirango? Git ring·na okamgiparang dongade donga. Uarangoni mitamde be·en pil·a, mitamde be·en pil·jaha, aro mitamde be·en pil·nakgipa, iarangsan. Dakgimin na·ara mikkangchi cover dance aro cover song-rang ring·angkugenma? Oe, mikkangchiba anga cover dance ka·angkugen aro cover song-rangkoba ka·angkugen. Indiba channel dingtang dingtango. Angni Benika Sangma YouTube channel-o anga gitrangko upload ka·enga, cover song-rangko aro uandake vlog-rangko. Dakgimin Garo Siblings ingipa angni channel, second channel donga, uno anga cover dance-rangko upload ka·enga. Dakgimin na·ara dance cover ka·anirangora songtangsan chrokaiama, ma gipin gipin biaprangchiba na·a re·e dance cover-rang ka·ama? Dance-ni bidingode anga gipin gipin biaprangchi chrokna re·a minsite dongade dongja, indiba dake college-rango, school-rango chroka uasan, dakeming, dake team baksa gipin gipin biapona wangalna re·a. Uasan ong·aigen angni gipin gipin biapchi dance ka·na re·ade. Iasan. Mitela Madam Benika nang·koba angni question sing·anina neng·nikgija gimikko aganchakani gimin dingtangmancha nang·koba mitela. Nang·ni chrokanirang namen nama, aro mikkangchiba na·a chrokangkubo, anga dal·esa nang·na didina gita ska. Nang· baksa golpona man·ahani gimin anga namen kusi ong·bea. Na·ara angni channel-ona re·baora maidake daknika? Obviously, anga nang·ni channel-ona re·baemna namen kusi ong·bea. Maina nang·ni channel-o anga ian angni first time skanggipa changna re·bae nichinga. Na·simangba bini chrokako nikna sikengchim ong·ode, angni description link-chi re·angemna bini channel-ko subscribe ka·e donangbo, jedakode biaba 100K subscriber ta·rake gapna gita. Iarangsan da·alni video-de, ianon video-ko bon·atna namdapbea. Na·simang sakantikon angni video-ko nisoani gimin na·simangko mitela. Aro saobarang subscribe ka·kujagenchim ong·ode, angni channel-ko subscribe aro like ka·e donangbochina, sakantikon mol·molata. Na·simangoni saobarang bini channel-ko aro bini chrokaniko nikkujagenchim ong·ode, bini batanggimin somoio bini chrokgipa, bini cover dance ka·gipako anga ia video-ko mesokatangenga, niangaibo. Nang·ko dada inabe, bilsibatgenchimoba, okgiminba sweetheart ne, ong·aigenba nang·ni handsome. Na·song nokdangonide, na·an nitobatranga.